Burung ini bisa menirukan suara manusia, bahkan suara kamera, alarm, sampai gergaji mesin. Namanya Liribird, burung asal Australia yang punya kemampuan tiru suara paling gila di dunia. Liribird bisa menirukan suara hewan lain, manusia bicara, bahkan bunyi-bunyian buatan manusia kayak suara shutter kamera, dering HP, atau mesin pemotong kayu. Rahasianya ada di pita suara mereka yang super fleksibel. Mereka belajar dari suara-suara di sekitar, termasuk suara manusia di hutan. Bahkan ada Liribird di kebun binatang yang bisa niru suara alarm darurat karena sering dengar latihan kebakaran. Jadi kalau kamu ke hutan di Australia, jangan kaget, ada burung yang bisa nyontek suara kamu.